вокзалдан Авали, Манга, Ярым, Сад, Ичинде. Пайтахнын демер ел вокзалындан Борисполь, Авали, Манана. Киев, Борисполь, экспресс тряна, Катмах, Башлада. Трен геджи кунду шалы шаджа, Калабалық вақтында эр 30 дақыға, геджи эр сад, елу жереті 80 гривна. Бу 3 доллардан аз билетлерні меркезиве джинюби вокзалларның кассаларында сатын алмақ мүмкін. Нақытсыз одеп исе дорт ось озыны хызмет етуф кёскаларында. Атта тренинг кеткенде ичереде алмақ мүмкін ілк елджулар сырасында Украин Риберлигі де болынды. Киев шері бізім ава, пайтақтымызны Борисполь ава лиманы или бағладық. Менім фікірім де бу Украин ватандашлары үчін хызметлерінің яңы кефалетіні береген невбеттеке инфратерка плейхасыдыр. Йоллар құрылмақта, демір йол дайын кешаф етмекте. Огымызды да чок иш бар, ама бұны насыл беджермек білеміз. Вебу вазифелерге джиддиликнен яңышамыз. Без проблем. Программа легкая, все нажимается. Ич бір қиынлық йоқ. Программа ғайет еңгіл. Карта или одешмек мүмкін. Алдық векелі бұйерге отырдық. Автобусынен бір бұчық сат йол еді.